Bini jeno malis khlai popo, phikungo. Teisa kaisa phone ni jeni saka o. Rik malis khaji himwi. Oi, noita bai, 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 nwng mai cha, chale tamo. Current bo tamo wngkha bo, current bo phadiya. Ang mai khuya hindi. Dibor kaham jotono, hwnkhe tini chwng bolongo phaijak, hwnkhe tamoni bagwi phai norok ani video puilani simi paithak jora naitongdi, hwnkhe tamoni bagwi phai norok nuknai. Satung prapmani sidano satung bibo kiring kiring phailai wngkha ba, hwnkhe yang khe bwskang bwskang himjak twi. Bag kaisa twiwi. Tayung tok pungmani, tata tayung mangnai oro pungwi tongo. Satung tungmani satung. Ih, masa khe anji swkang swkang sol sol himwi thaka. Yang bolongo phailaimani kisa. Bolongo tamni bagwi chwng tini phailaikha. Hwnkhe norok naina muchung khe ani video puilani simi paithak jora norok nai tongdi. Hwnkhe ani vlog o tamo tamo tinini content nuknai. Bolong laiphang rok. Buma bolongo phaikha hwnkhe mwkhwtwng nabaiya. Bazar o hwnkhe mwkhwtwng belai dam. Himang himang lengsuka. Hari bwswk panthor kolokma himwi phaikha. Tei bwswk jani ma himma tongkho. Yang tei se omtwi se lama. Omtwi se tabuk chwng himwi ma thangwi. Eko tabuk khe chwng bolongo phailaimani hinkhe mwkhwtwng kholna phano phailaio. Mikhum sok kholwi tongo tabuk khe ang. Mikhum sok kwbangma, puila khe lami tana hinwi phaimani yang digi. Hinkhe lami tanani phaimani oro mikhum sok kwbangma kwlwi kwlwi hinkhe ba mikhum sokno swkang kholwi tongkha. Hinkhe mikhum sok kholbaikha hinkhe lami tanai ta. Satung tungmani sidano bokhorogo ri phalasa se, tini khe ani bokhorok rok sanai satung manjakmani bagwi. Masa hwnkha hwnkhe ang kholwi tongmani nerjagwi nogo mang thangsina hinwi nogo mang himsidi phaisidi hinwi ringwi tongo. Satung tungjakmani bagwi sati sutu tubupaijakya. Hwnkhe tabuk khe eko khe, naidi, eko, o bwrwi rok, o bwrwi hwnkha hwnkhe tanwi khugwi tongo ta sakani kwrak rokno. Omo pura bolongma, bolongma, bolongma. Hwnkhe bo oro mwkhwtwng rutungna hinwi phaimani tamo mankha hwnmale laiphang. Lami. Hwnkhe tei nugwi mannai norok o bag bisingo tamo tong. Oro hwnkhe tabuk to watwi ni jora yongla dangwi tongkha jani ten ten ten. Acha, usundui. Hwnkhe phai nuk phaikha bono oro phaiwi. Nini juta rok dabai di. Tabuk o jaga hwnkha hwnkhe lami rok tanmaya kwbai usundui o jaga thupjak kwbangma hinwi usundui kisa kholi twlangno hinwi usundui kholi tongmani. Hwnkhe tei masa hwnkhe nerjak sukha tei tamo kholchinai hinwi hwno ano. Hwnkhe ang khe usundui hamjak thokjakma ba, hwnkhe tei se bolongo phaimani bolong mwkhwtwng thobo thogo hwnkhe ba kisa khol twlangno hinwi khol tongjakha ta, kisa nerjak sukha bo hwnkhe ano Bo khe kholya. Ano kisa phano help khaiya bo. Haino bachai tongo. Ang mang se ano mang kholo. Lami bo ang no tano, mikhum sok bo ang no kholo. Hwnkhe swndwi bo ang no kholo. Hwnkhe bolongo tamo tamo rok mwkhwtwng kwbangma ang khoso kholbailiya. Kholna khe kholwi thangmano time somoi tongkho bwle kwbangmano. Hwnkhe bo se tongna sailiya bolongo satong tongjakmani. Hwnkhe nogo bo mai kisa sukjaknai tongo khe ba. Haini bagwi current thangya sani mai sukna hwnwi dojak ta bo. Hwnkhe nokha sal bai bisi hamtaiya ba. Aswk na gana lami rok, swndwi mikhum sok rok. Norok bo mwkhwtwng kwtal kwtal chana muchung khe bolongo phaibaidi. Hwnkhe kwtal kwtal mwkhwtwng manai. Ayang. Kwtwi rohordi. Twi fridge ni tuma sak twi tai tungma thangkha. O, mo bo kamarang se na ble. Omo jora o khe hai thai tong na bwla sa, tei khel khai nai jawa. Mo biyang bolong kuthuk kuthuk pai kha se. Ha. Bolongni laimi, laiphang. Nabaiya. Hwnkhe norok ang mwkhwtwng kholmani rok nukha na tam tam kholkha. Pa, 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 lengsokha, lengsokha. Je satung fridge ni twi borop twi phaimani tungwi ma thangkha. Mwkhang sak sak paikha. Bo, naidi thana da nang tei se phuru. Buphuru? Seta de thalai ano. Roibaro chwng thangphuru mwkhwtwng tlangnani. Nini dadu. Mikhum sok kwbangma tongo. Ayang setelem phunugwi rwla. Iko omono, omono yokore rwsinai, iko mikhum sok, swndwi sejna bwlai. Tabuk hwnkha hwnkhe ang mui songna naio, tamono songnai hwnkha hwnkhe, thaking phuru bolongo ang je mwkhwtwng kholwi tongmani bono songnai, mikhum sok hwnkhe swndwi sejna bwlai khe dalogwi bono yokore songphinai ta hwnkhe ah jagao iko moso. Hwnkhe risum kisa togwi rwnai, hwnkhe pejolo rai rwnai. Hwnkhe bono kuno berma rok akara rok rwya wngno, thok bai simi bajar hai khe yokore rwnai ta. Hwnkhe kok sama rok bo aswk poriskar khe wngya na, tamni hwnkha khe ayang melo mai sugwi tongo. Hwnkhe mel ni awaaz bai gong gong ni bagwi kok sotonwi saphano aswk khwnaya phano wngmano. Hwnkhe tini ani vlog aswk jorano paithak, hwnkhe jotono tata bye bye.